Гъоб мунагьги доб тӀад вугев хӀакимасда хӀинкъун, яги гӀадамазда нечон, цинги гъолда хӀинкъун теялъ, мунагь тей, мунагь тейлъун букӀунарил авлах. Тавбу. О, тавбу, ракӀ бухӀи гъоб букӀин кколеб буго Аллагьасдаса хӀинкъун, Аллагьасе гӀолон. Гьаб мунагь дун вижарав Аллагьасе бугеб гӀасилъи буго гьаб жо. Гьеб гӀасилъи букӀиналъ толеб буго дица. Масала, цо машгьураб мунагьалъул бицани, гьокъолдухъан вуго цо, мисалалъе. А гьокъолдухъанас гьекъолеб жо толеб буго. Щай толеб бугеб? Дун гӀадамазда жанив сурулев вуго дун. Дие позор буго. Сундалъун? Гьикъун вихьиялдалъун. Цин гьекъараб мехалъ гьарулел тухал пишабаздалъун. Гьаб жоялъ дир хъизан-лъималалдаса баракат бахъулеб буго. МагӀишаталдаса баракат бахъулеб буго. ГӀадамазда жаниб дир къиматги гӀодобегӀан кколеб буго. Дир черхалъеги зарал буго гьаб жоялъул. Черхалъеги зарал буго. Давай дица тӀокӀалъ гьекъеларо гьаб. Гьеле гьеб жо тавбу гурила гьебха. Щай? Дуца гъоб Аллагьасе гӀолон, Аллагьасда хӀинкъун, Аллагьасе гӀасилъи букӀиналъ толеб гьечӀила дуца гъоб. Дуца дурго нафсалъул выгодаялъе гӀоло толеб бугила гъоб. Элъ бокьараблъун бугеб мунагьги, бокьараблъун бугеб тӀагӀат-гӀибадат Аллагьасе гӀоло гьабизе кколеб гӀадин, бокьараблъун бугеб мунагь тейги, доб Аллагьасдаса хӀинкъун, Аллагьасе гӀолон букӀине кколеб буго, батӀияб мурад гьечӀого.